Tin asina hopi bon futbolista rond mundo cu ta algo special pa bo ta den e djesunnan cu ta subi tereno pa representa bo pais den un mundial. Asina e hungador aleman Philipp Lahm a bisa FIFA. Lahm cu a hunga 104 wega internacional cu seleccion aleman tin e deseo di hisa Copa Mundial e aña aki. Tin cu traha duro pa esey. E hoben tenista trahando duro pa yega number uno riba ranking di ALTB. Carnaval a pasa y e hoben Anthony Harms a cuminsa train duro, no solamente pa mira si e por bira number uno riba ranking den su categoria pero tambe pa weganan internacional. Sí, a dal un break pa cuminsa cu klas di nacional. Nos a dal un break pa januari pa februari awo, pero awo nos ta back on track pa purba bay haci algo den zomer aki. Bos ta un ranking tambe? Sí, awo aki mi ta number dos den Aruba, number un ta Patrick Sido, e ta awo aki na Nos ta hopi San Domingo cu hungando Davis Cup anto spera nan gana paso e si tin un bon team pa pa representa Aruba e aña aki. Bo mes lo tin cu bay hunga na Barbados? Ta den plan esey ta? No, nos ta spera di plan esey pa hunga un tres cuatro ringo aki banda nan pa hunga e internacional kinana na Tigta cu yama anto despues Tigta nos ta bay straight pa Barbados anto pa di otro mas pero esey nos tin pensa depende con nos ta train. Pero e trainnan ta sigui serio? Bo ta sigui bo trainnan ku Eddie, bo ruman, bosnan ta dal pa keda pa keda den bisa den shape na su bisa? Claro, claro. Si, mi bida mi ta den probando di biahando pa tennis kada aña, bo sa. Ke men di, si, mi ta train ku Eddie un bia pa siman ku mi ruman, anto awor ke mi ta bai kuminsá blia ku Claudio. Claudio tambe, ke men e trainingnan ta sigui? Trainingnan ta sigui. Si, si. Nunka. Bo ta, bo ta, bo ke yega komo number uno tòg di Aruba den bo kategoria? Bo mesa, bo mesa. Ta probando duro, pero Pari tin wantá ainda. Sí? Dikon? Ta kiko ta pasando? Mi sa, mi sa. E ta, e ta un, e ta un gando bon. E ta parti ku un gando bon. Su nivel ta hopi mas mihó ku mi awoki, pero nos ta spera den futuro mi ku mi por yeg'é anto gane. Bon, ban wak ku Anthony Harms lo bai kumpli wak si por gana e hoben Sidao ku ta hungando tremendo, tremendo tennis. Pero Anthony ke yega komo number un i esei ta e parti positivo ku e ta trahando duro pa yega n'esei.